Национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц 2 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ цалцӕггонд ӕрцыд фӕндӕгты 100 километрӕй фылдӕр. Ацы азмӕ дӕр комитеты нысӕнттӕ егъау сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕндаг Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескен дыууӕйы арӕзтады куыстытӕ сты сӕ тӕккӕ тӕмӕны. Арӕзтадон мадзӕлтты фыццаг хай ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой куыстыты дыккаг хаймӕ, калынц уал дзы хуыр. В данный момент это уже Ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнӕм куыстыты дыккаг хай, ома фӕндаджы арӕзтады куыстытӕ. Калӕм уал дзы хуыр. Кӕронмӕ куыстытӕ хъуамӕ ӕрхӕццӕ уой 2025 азмӕ. Фӕндӕгты хӕдзарады комитеты фехъусын кодтой, афӕдзмӕ цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн радих кодтой 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй егъаудӕр объекттӕ сты Цыкола ӕмӕ Цута Комарты 33 километры фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ фӕндӕгты сӕрты ӕртӕ ахизӕны. «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, нацпроекты фӕлгӕты фӕнд кӕнынц сцалцӕг кӕнын 101 километры бӕрц фӕндаджы уӕлцъар. В рамках программы БК. Программӕ ӕххӕстгӕнгӕ бакусдзыстӕм, комитетмӕ цы фӕндӕгтӕ хауы, уыдоны цалцӕгыл, уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕу дӕр. Сӕ иумӕйаг дӕргъ у 101 километры. 18 объекты дзы хауы фӕндӕгты комитеты хӕдзарадмӕ. 21 объекты дзы сты Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ, ӕртӕ та горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты. Национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы 2 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ горӕты фӕндӕгтӕй цалцӕггонд ӕрцыд 56. Сӕ иумӕйаг дӕргъ у 56 километры, уыимӕ ма регионалон фӕндӕгты 89 километры. Ацы аз та нацпроекты фӕлгӕты сцалцӕг кӕндзысты 81 километр. Гуккаты Иринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.